A kennt der de Grand-Duc schonn? Ech hunn e geléiert kachen. Ah ja? Mhm. Dat war ganz witzeg. Ech mengen, war 13 oder 14 Joer. Ah, flott. Sonndes ass se komm. Ah, regelméisseg? Ma e puer, jo, an de Vakanz, an der Vakanz huet de Grand-Duc den Henri huet e bruecht, den Henri huet e bruecht an dann, wat erstaunlech ass, ech hunn deen nomëttes heem gefouert op Fëschbech, datt déi mir dat uvertraut hunn. Also, ech mengen, ech géing mech dat haut net méi trauen. Haut fir mech jo. Merci. Moien. Ech sinn de Mike McQuaid. Ah, an ech d'Léa Linster. Oh, Léa Linster. Sidd der all ugestréckt? Yes. Sot, wësst Dir wiem Dir gläicht? Dem Avant-Premier aus dem Superjhemp. Nee, de Papp vun den Zwillingen am Capitani. Jo, ech fannen och, also. Dir dat sot. Hutt Dir Capitani gesinn? E bëssen, awer net esou vill, well ech kucken eigentlech léiwer Dokumentarfilmer. Well wéi mäi Papp wollt mat der Aaxt de Kapp erofhaen, he, ech mengen, dat ass jo schonn net méi esou grad gesond, he, zumools fir de Kapp, he. Wou bass dann du gaang? Mo bei de Wiert, ha. Awer net mat 5, 6 Joer? Bah, mo sécher dat. Ech han Humper ageknippt. Oh nee, net mat 5, 6. Awer Pauline. Du kriss dann ze paken a rang pang op d'Mantelbréck gehaang. An du kéint ech en ze paken, ech hunn e virun d'Dier gezunn, deen hat d'Gebëss ofgeschléckt, deen hat esou en Hals. Awer déi éischte Kéier wéi ech e Lëtzebuerger Film gesinn hunn, sou wou se Lëtzebuergesch geschwat hunn, dat huet mech awer schonn e bëssen, dat war emouvant, weess de. Mir si jo net gewiescht, gewinnt gewiescht fir Filmer op Lëtzebuergesch ze gesinn. So, Klengen, ass den Erwin doheem? Ka sinn, kann och net sinn. Jo, e wunnt jo awer hei. Jo an? Hiel der Maul hei net esou domm, seech, et ass esou wou en drun ass. Ass mir dach esou laang verbreet vu deenen Aarsch vun, sinn ech vläicht Syndicat d'initiative? Also mäin Lieblings Schauspiller war ëmmer den Thierry van de Werveke. Am beschten huet e mer gefall an Déi Zweek vum Bierg. Oh, huet en do och matgespillt? E war deenen alleguerten huet e matgespillt. Hie war fantastesch. Chicago! Mäin Numm ass Johnny Chicago! Well hie war, also hien huet jo mat sengem Talent a mat senger Persoun, mat senger Perséinlechkeet, esou wéi hie war, dat war alles, dat huet hien alles agesat an wann s de, hie war authentesch. Mee wou war de denn esou laang? Um Telefon. Et war e Frënd, en wollt mer gratuléieren. Den Thierry van Werveke, dat war ëmmer fir eis, weess de, deen huet eis awer gewisen, wann s de wëlls, go for it, da kanns de. Hm, sou komesch Geräusch hei. Jo, tatsächlech. Ah, hutt Der den Objet dobäi? Wéi, wat fir en Objet? Fir de Grand-Duc. Hä? Ech hunn näischt kritt. Ech och net. Ah, dat gëtt nach eppes, dat.